Ka bo naŋ Star FM radio to 96.6, meŋ fele Kombo Sila Drive, New Jeshwang. Ayiwa, na talaŋ saba kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko n ka i naati le, niŋ talaŋ saba siita bii fanaŋ m muruta naŋ wolu la. Bailo Barry le be n ɲe masiŋo to Kunke, nte Alhaji Sadio Barrow Bafulal Tiɲaŋ. Kibaaroolu to bii ali be meŋ moyi la, wo le mu ɲiŋ ti, UDP, Yusupha Cham Tobong koteke ka a ke West Coast Regional Chairman o ti, ali be wo moyi la, i ye a safee Point newspaper le, Yusupha Jobe le ye a safee nuŋ jee. Generaloolu mbaa soojari kuntonkoolu mennu be Senegal niŋ Gambia soojari kundaa to, i ye a yitandi ko ɲiŋ president fuloo la dookuwolu aniŋ muraadoolu meŋ ye dadaa puru ɲiŋ banku fuloo ye, itolu be tenteŋ na le ka wo kidimandi aniŋ ka a sembentuyaa. Ali be a moyi la fanaŋ ko UDP kaŋ kiliŋ, wolu le fondement laa, bere foloo laa, i be fuuru buŋo meŋ ye a loŋ ko i be a loo kaŋ Tanje, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ ko de, UDP ye siirantiyolu tomboŋ ne North Bank Region aniŋ West Coast Region, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ali be a kibaaroo fanaŋ soto la ko 2016 coalition, i ye meŋ dadaa, ko i ye a dadaa ɲiŋ ne kamma, puru ka UDP faa, ali be wo kibaaroo soto la, meŋ ye wo safee, wo le mu Standard newspaper ti, ate Omar Bah ye a safee Standard newspaper. Ali be a moyi la kibaaroolu to fanaŋ ko Semelex i kaɲeeta koteke Sierra Leone niŋ Côte d'Ivoire, wolu fanaŋ na suutee, banku diŋ suutee raŋ kayitoo, i ye a kontarakoo dii itolu le la, aniŋ kibaari toomaalu, ali be wo moyi la bii ɲiŋ talaŋ saba. Kayra FM radio meŋ be Kuloro, meŋ be West Coast Region, aniŋ community radio meŋ be Jarra Soma, Lower River Region, community radio meŋ be Bansang, aniŋ community radio meŋ be Fuladu Brikama Ba Central River, wolu fanaŋ bee niŋ Star FM kedeŋ ne ɲiŋ kibaaroo naata le. Ka taa wo la community radio meŋ be Badibu Kerewan, aniŋ Gambia All News, aniŋ Alhaji Sadio Barrow Fans Club, ka taa Sky Power FM, ɲinnu bee kedeŋ ne ka ɲiŋ talaŋ saba kibaaroo naati le. Hani bii kibaaroolu to, wo le mu ɲiŋ ti saayiŋ United Democratic Party ye tombondiroo ke Yusupha Cham la, ka a ke West Coast Regional Chairman ti. Moo meŋ ye a loŋ ate le be wo makaamoo to, ka ke West Coast Region la siirantiyo ti United Democratic Party koto, Yusupha Cham, i ye a kaɲendi le koteke, kaɲee baa la meŋ keta nuŋ i la congrès to, i ye meŋ ke Brikama sibiti luŋ, aduŋ fanaŋ, tumoo meŋ na i ye paramilitaireolu fanaŋ bula, meŋ mu ɲiŋ PIU ti, wolu fanaŋ ye kantaroo warandi jee baake. Ko i bee be yillaariŋ UDP la West Coast Region, a la ko i la beŋo meŋ, i la siirantiyaa kuwo, meŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ foloo foloo, i la congrès foloo meŋ i ye a wulindi nuŋ, wo naata dabaŋ fitinoo le kono, moolu mennu ye a loŋ ko i be laariŋ candidateolu kaŋ, aduŋ i maŋ tara candidate kiliŋ, wolu mennu be wo palaasoo ɲiniŋ kaŋ, wolu la moolu dammaŋ le dunta ɲoo la nuŋ foloo to, i la beŋ foloo meŋ i ye wo baayi nuŋ. Ɲiŋ sibiti luŋ congrès, bee ye a je ko a keta kaɲee baa le ti, meŋ saabuta fo Yusupha Cham, meŋ bota Sanneh Mentereng constituency. I ye ate le kaɲendi ka ke partiyo la regional chairman ti, tumoo meŋ na ate ye karte 164 le soto, mennu karte fayita a ye. Aniŋ meŋ loota wo le mu Lamin Jatta ti, wo ye karte kese 70 le soto, moo 234, mennu ye kartoo fayi ate ɲiŋ congrès to. A be diyaamu la tumoo meŋ na kibaataalu ye, congrès ye a tomboŋ tumoo meŋ na, chairman elect Yusupha Cham, aniŋ fanaŋ ate le mu political advisor to President Adama Barrow. A ye jayiroo ke baake partiyo la ɲaatonkoolu la, aniŋ West Coast bee, surtout UDP militaŋolu, mennu ye laamaaniyaa niŋ jikoo soto a to baake, ka sayiŋ kaŋ ka ɲiŋ palaasoo murundi a ma, meŋ mu UDP party chairman ti West Coast Region. A ye kuwolu bayi le, ko ate be, ka a fo ate mu neŋ fuloo le ti, ka a fo ko neŋ fuloo le be a la, a ye wo kumoo bayi le, ko ate mu moo le ti, meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ partiyo ɲaato, ate le be dundiŋ partiyo ɲaatonko, UDP la ɲaatonko Ousainou Darboe aniŋ President Barrow teema. A ko faniyaa le mu wo ti, a ko tooɲaa wo tooɲaa te a kuwo koto, wo i ka meŋ fo a ma. A ko nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ntolu le ye United Democratic Party londi, n mu founding member le ti jee. Aduŋ m be ɲiŋ fo la le ko, biriŋ n dunta ɲiŋ partiyo to, a ko luŋ kiliŋ maŋ soto, ŋa a fo ko m be ɲiŋ partiyo bula la le, ko m be n na parti diiyaa buruka la le. Ko tooɲaa lem, a ko ŋa problemoolu soto le niŋ partiyo militaŋ doolu. Bari wo maŋ a tinna ko i ye n na parti diiyaa taa m bulu, meŋ mu UDP parti diiyaa ti. A ko UDP partiyo le meŋ ye a loŋ ko ate nene te loo la ka UDP, a ko ate nene maŋ UDP jamfaa santiri kiliŋ na, fannaa wo fannaa la fanaŋ. A ko duŋ a te UDP jamfaa la ɲaa wo ɲaa ɲaama, a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, a laata ɲaa wo ɲaa ɲaama, a ko a te wo ke la. Ɲiŋ tembeŋ, a ye a yitandi ko kibaaroo doolu naata, ko moo doolu ye balambaayaa doolu ke nuŋ Congress buŋo ye banta la, doolu meŋ kamfaata nuŋ United Democratic Party la militaŋ doolu. Hani bii, kibaaroolu to, a ye a yitandi ko Chief of Defense Staff, meŋ ye a loŋ wo lemu soojari kuntoŋ kafuloolu ti, Gambia la army aniŋ Senegal army, i ye i la loodulaa kuteyandi koteŋ aniŋ wakiiloo, puru Senegambia la sooɲoo kaŋ, ka wo bambandi, ka wo teeriyaa niŋ kanunteeyaa, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ komanda fuloolu mennu mu i la soojaroolu bee la kuntoŋ ka keebaalu ti, i bee sonta meŋ na, ko i be wo balundi la baake. General Cheikh Gueye, ate le be Senegalkoolu la soojaroolu la kuntonkoo, aniŋ Deputy Chief of Defense Staff, meŋ be Gambia jaŋ, Yankuba Drammeh, i bee ye ɲiŋ kumakaŋ fo nuŋ President Adama Barrow ye State House, alijuma luŋ. Ko kanunteeyaa aniŋ teeriyaa bambandiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ ate ɲiŋ soojari kundaa fuloolu teema, Gambia niŋ Senegal. General Gueye ye a yitandi ko wo be bambandiŋ baake le. Aduŋ a ko karambuŋolu meŋ ye a loŋ wo lemu soojari karambuŋolu meŋ be Senegal, i daa be yeleliŋ Gambia la soldaaroolu ye ne. Puru ɲiŋ kamma la i si karandi soojariyaa kuwo doolu la. Aduŋ itolu fanaŋ be hameriŋ ka feŋ karaŋ Gambia soojari kundaa bala. A ko a mu sila fula le ti, Senegal fanaŋ si naa jaŋ, i ye feŋ karaŋ n na soojaroolu bulu, Gambiyankoolu fanaŋ ye taa Senegal, i ye feŋ karaŋ Senegalnkoolu bulu. A ko bari Gambia Army ye londi baa le soto ɲiŋ tanka dookuwolu to, i ka meŋ ke peacekeeping, ka kayiroolu sabatindi dulaalu to, dulaalu meŋ ye a loŋ ko jelu maŋ tenkuŋ, ko Gambia ye londoo soto wo to baake. I seewaata baake ka loo Gambia fee waati wo waati la. General Gueye ye ɲiŋ fo kibaari taalaa le, biriŋ tumoo meŋ i niŋ President Barrow la ɲoo jee koolaa. Deputy Chief of Defense Staff, Gambia Army, General Yankuba Drammeh, a kumata, a ko teeriyaa bambandiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ soojari kundaa fuloolu teema. A ko teeriyaa kendoo, aniŋ wo bardiyaa, a ko hani bii itolu lafita ka wo le samba ɲaato, bari i la mennu mu bee la kuntoŋ ka keebaalu ti, ɲiŋ meŋ mu ɲiŋ president fuloo ti, i hamita meŋ na dookuwo to, ko i lafita ka wo sembentuyaa. A ye President Barrow laamaaniyandi ko de i be looriŋ ɲaa wo ɲaa ɲaama, Gambia Armed Forces be kooma le ɲaa siyo bee ɲaama, aduŋ i be President Barrow kooma le. Ko de, ŋa feŋ jamaa karaŋ ali la ɲaatonkayaa kendoo to, meŋ mu sampuloo ti doolu ye. Ko fanaŋ m be i laamaaniyandi la ko, m be tenteŋ na, m be dookuwo ke la, ka a je ko, tooɲaa tooɲaa, teeriyaa meŋ be n teema ye baluu, General Drammeh ye a yitandi President Barrow la. A tententa ka a yitandi faŋ ko de, Senegalinkoolu la soojaroolu la kuntoŋ ka keebaa ka naa Banjul jaŋ, a ko mu kuu le ti meŋ dalita ke la, soojari kuntonkoolu ka taa dulaalu jiibee, i la soojaroolu be bankoo meŋ kaŋ, surtout niŋ i taata kayire sabatindoo la. President Adama Barrow, a be ɲiŋ soojari kuntonkoolu jaa la tumoo meŋ na State House, a la seewoo yitandi baake. A ko ɲiŋ fanaŋ mu taamanseere koyi le ti, ko Gambia niŋ Senegal, baadiŋyaa doroŋ ne be i teema. A ko m baadimmaa meŋ mu President Macky Sall ti, aniŋ nte faŋ, m be looriŋ faŋ faŋ ka a je ko, ka n na baadiŋyaa samba ɲiŋ banku fuloolu teema, ka a samba tunkuŋ to, tunkuŋ meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ ke. Ko Senegal niŋ Gambia, ɲiŋ tumbe mu sampuloo le ti Afrika bankoolu ye, ka i la kuwolu laa ɲoo kaŋ. Aniŋ fanaŋ, bari ntolu Gambia, a ko a niŋ banku wo banku maŋ frontière soto, niŋ a maŋ ke Senegal ti. President Barrow a ye a yitandi faŋ ko, teriyaa kendoo meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ banku fuloolu teema, Gambia niŋ Senegal, surtout a ɲaatonkoolu, a ko de, wo mu kuu ɲimmaa baa le ti, siniŋ soomoo ɲiŋ banku fuloolu ye. A naata a yitandi faŋ ko de, Senegal ye naafuloo meŋ dundi, pour que kayiroo niŋ tenkuŋ sabatindi Gambia. A ko biriŋ wo fanaŋ mu, a ko biriŋ tumoo meŋ na, parce que waaliyolu dunta ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko wo kamma la, Gambia la tentoo be waati wo waati Senegal ye. A ko a daa maŋ ke taamanseeri ti ko lanpoo le mu, mbaa silaŋ le mu. A ko bari kee kendeyaa le mu meŋ jarita ka a fanaŋ ka a yitandi, a fo a ye i niŋ baara, aniŋ fanaŋ ka a fanaŋ ke mbulunta ɲooyaa, wo kee kendeyaa le ye meŋ ke teŋ, a fo generalolu ye. President Barrow tententa ka a yitandi fanaŋ ko de, a ko taarikoo meŋ ye a loŋ ko wo le be safeeriŋ ɲiŋ Senegambia kutoo, Senegambia baadiŋyaa kutoo to, a ko wo be safee la le. General Cheikh Gueye, a niŋ a la soojaroolu, aniŋ Gambia la army, a ko i ye ɲaŋ i be safee la ka taarikoo to, ko i ye kee kendeyaa, aniŋ jusubeŋ, aniŋ fatiyaa meŋ ye a loŋ ko i ye a ke, pour que kayiroo niŋ tenkuŋ sabatindi, waatoo la waatoo meŋ ye a loŋ ko a nene koleyaata Gambia jaŋ. Hani bii, a ko Gambia 100% i be Senegal faasaa la le, kuu wo kuu to aniŋ keeɲaa wo keeɲaa to fanaŋ. A ko tooɲaa, n si waali noo kuwo doolu to le, nte kambeŋ niŋ maŋ kambeŋ soto kuwolu meŋ to. M be a kacaa la le, ka a jiibee ɲanta wo kambeŋbaliyaalu meŋ naata n teema, ɲanta wolu dookuu la dadaa la ɲaameŋ, a ye wo fanaŋ koyindi biriŋ a be wo soojari kuntonkoolu, a be kuma la i ye. Hani bii, talaŋ kiliŋ, meŋ mu talaŋ saba kibaaroolu ti, UDP kaŋ kiliŋ kafoo, wolu le bere foloo la, pour que fuuroo loo Tanje saatewo to. Moo keme jamaa melu bota Tanje, wolu le funtita ka taa maabee bere foloo laa to, i be ate ɲiŋ fuuri buŋ kutoo meŋ loo la, UDP kaŋ kiliŋ be meŋ loo la Tanje saatewo to. Ɲiŋ kamma la ko, ka a bataa tala, meŋ ye a loŋ ko mankoo meŋ ka ke mbuuroo la, Tanje ɲolu a niŋ a daala saatewolu. UDP kaŋ kiliŋ, ye sabali loo foloo, fuuri buŋolu ye meŋ loo bankoo kaŋ saatewolu to taariŋ Gambia jaŋ, a ye laahidoo dii ko, i be a lafaa la le, i be wo jamaa le loo la. Ɲiŋ fuuri buŋo meŋ ye a loo, ye doo loo foloo Faara to le, ye doo loo Tallinding, saayiŋ fele doo fele i be a loo kaŋ Tanje. A ko ɲiŋ kuwo de, a bee naata tumoo meŋ na, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le taa mu ɲiŋ fuuri buŋolu ti, i ko i be a kuwo bee saabuta meŋ na. Wo le mu tumoo meŋ na ɲiŋ fuuri buntiyolu, i wulita i ko i ye mbuuroo daa lafaa le. Tumoo meŋ na mansakundaa ye mbuuroo daa yitandi ko a ɲanta waafi la dalasi 6 la. A de, a ko temboo le, UDP kaŋ kiliŋ ye a dati ka fuuri buŋolu loo, aniŋ ka moolu supply mbuuroo la dalasi 5 la. A be ka kuma la tumoo meŋ na alikaaloo meŋ be wo saatewo to, Tanje, a ye bee bisimila, mennu maabeeta. A ye i laamaniyandi ko i be faasaa la ɲaasoyi bee ɲaama, aniŋ saatewo bee. A tententa ka a la sewo yitandi baake, i ye ɲiŋ dookuwo meŋ ye a wulindi Tanje. Alikaaloo Chernor Bojang, a ye jayiroo ke baake UDP kaŋ kiliŋ na, a ko i ye dookuu betoo meŋ ke teŋ, a ko bee ɲanta i mulunta ɲooyaa la le. Lawyer Lamin Dabo, president meŋ be wo kafoo to, a la sewo yitandi alikaaloo la baake, aniŋ saatee moolu, tumoo meŋ na i ye kenoo dii la, i la kafoo la, pour ka wo fuuroo loo, meŋ ye a bere foloo laa jee. A ko wo ye ɲiŋ yitandi, wo ye alikaaloo laamaniyandi ko de, yiriwaa kuu koteŋ be siloo kaŋ naŋ. A kiloo ke bee la, a ko ye a kata, i ye duŋ, i fanaŋ ye daa duŋ mbuuru waafoo to saatewo to jee. Lawyer Lamin Dabo, a la kumoo kumfaa daameŋ wo le mu a ye Gambiyankoolu bee yaamari. A ko i fanaŋ si daa duŋ business o to. A ko bayiri tinee baa bi jee, aduŋ kaɲee bi jee fanaŋ. Aja Binta Jabi, Honorable Lamin Ceesay, Isiaka Manjang, aniŋ Imam Jaiteh, i bee naata maabee aniŋ moo jamaa fanaŋ kumata, ɲiŋ mu kuu ɲimmaa baa le ti bankoo ye. Hani bii, Standard newspaper ye a safee, a ko, Omar Bah meŋ ye a safee jee, a ko kumalaa meŋ ka diyaamu, spokesperson meŋ ka diyaamu United Democratic Party too la, Almami Fanding Taal, a A ye a yitandi ko de ɲiŋ Coalition 2016, a ko i miira kuu la meŋ ye a loŋ ko i ye a dadaa, aduŋ i ye a tabi meŋ kamma, political plan wo le mu, puru ka UDP faa. A ko nte de n laata meŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu le marata ka ɲiŋ coalition dadaa, i ye a dadaa ɲiŋ ne kamma puru ka UDP faa, wo le mu ɲiŋ ti ko ka a talaa, a la semboo talaa. Bari tumoo meŋ na, bari niŋ presidential election bota a la, a ye ɲiŋ korosi ko, wo partiyolu bee, i naata a seneyandi le, i loo dulaa mu meŋ ti, aduŋ tumoo meŋ na wo election bota a la, a koyita bee ma ko UDP le mu the biggest party, party baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ temboo meŋ to. Taali ye kacaa soto, aniŋ kibaari taalaalu, kara labeŋ to, kara la jee, UDP la Regional Congress, i ye meŋ ke Brikama ɲiŋ sibiti tambilaa. A ko nte ŋa a miira, niŋ a tara m be coalition loŋ na, n ɲanta jiibeeri ke la, partiyo meŋ ye a loŋ ko wo le warata partiyolu bee ti, ka tambi wo coalition ɲaato, doo koteŋ le bula a nooma. A ko niŋ a tara coalition be ke la, a be ke la meŋ ti, i be a fo la a ye party-led coalition, wala partiyo meŋ be tambi la coalition ɲaato. A ko President Barrow, a ko i denduŋ ate, niŋ wo keta wo ɲaama nuŋ, denduŋ ate ye a je la ɲaa doo ɲaama bii. A ko a laata ɲiŋ na ko de, ɲininkaaroo meŋ ye a loŋ ko journalistolu ye a ke a la, a ko denduŋ i te a ɲininkaa la wo la. A ko Gambia bee, i ɲanta i faŋ ɲininkaa la, wo moolu ɲininkaa la. Muŋ ne ye a tinna i ye wolu mennu ye wo coalition loo, i ye President Barrow forcé, ka a fo a ye ko a ye resign ka bo UDP? Hani bii, a ko UDP maŋ tara talaa kaŋ, niŋ ko mu UDP maŋ tara janjaŋ kaŋ de. A ko a be danku la ŋunuŋunuwo la mennu ka fo, ka a fo UDP ɲiŋ temboo i be waaleeriŋ ne. Mister Taal ye a yitandi ko, a ko Congressoo meŋ keta wo ye a yitandi ko UDP maŋ tara talaariŋ, mbaa waali maŋ tara UDP de. A ko tooɲaa mu meŋ ti, a ko partiyo be taa kaŋ ɲaato le. Aduŋ faŋ, a ko moo jamaa le be kafu kaŋ saayiŋ UDP ma. A ko niŋ mennu lafita join la UDP, a ko jamaa baa le fanaŋ lafita saayiŋ ka bula UDP partiyo to. A ko ntolu maŋ sila political party wo political party la ɲiŋ bankoo kaŋ. Mister Taal naata tenteŋ ka a yitandi ko UDP sartoolu aniŋ daliiloolu le be a taa, ka taama sartoolu niŋ daliiloolu le la. Aduŋ a kafudiŋolu bee ye i yillaa ko kafudiŋ bee, i be danku la wo sartoolu niŋ daliiloolu la. Wo le ye a tinna, niŋ a tara i ye wo nooma nuŋ, a ko denduŋ koleyaa wo koleyaa te soto la. A ko moolu be sotoriŋ, mennu ka ɲiŋ fo ko itelu mu UDP diŋ le ti. A ko bari, hani bii, i ka koleyaa kuwo doolu naati jaŋ niŋ jaŋ partiyo kono. A ko bari, araba naalaa, a ko executive meeting, wo le mu UDP la alifaa kabu la executive, i be beŋ ke la, ka a yitandi ɲiŋ bee la ko, itolu la loo dulaa mu meŋ ti. A ko duŋ fanaŋ, kuu wo kuu bi jee, i be a bee topatoo la le, ka a landi ɲaa meŋ ye a loŋ ko a be seneyaa la moolu ma. A be danku kaŋ, wo le mu moolu mennu ye a loŋ ko i lafita, i keta moolu ti, mennu lafita balambaayaa naati la, disgruntled supporters, mennu niŋ kumu kambaata partiyo kono, fo ye a saabu i la beŋ foloo meŋ i lafita a ke la nuŋ, Congress wo baayita nuŋ. President Barrow la karoo la, i ye a ɲininkaa, i ko a ye President Barrow, a ye ɲiŋ ŋaniyoo yitandi ko de, a lafita muru la. Ko i ye a ɲininkaa fo President Barrow ye wo ŋaniyoo soto le baŋ puru ka muru naŋ partiyo to. Taal ye jaabiroo ke. A ko, I have no idea. Fo n maŋ londi wo londi soto wo to. N si meŋ ke noo doroŋ, a ko nte maŋ leetari je foloo, meŋ ye a loŋ ko a ye a safee, ate le ye a safee. Bari ŋa meŋ loŋ doroŋ, wo le mu UDP kanuntewolu, wolu doolu taata a kaŋ ne, ka a fo a ye ko a ye muru naŋ partiyo to, a ko a ye partiyo meŋ ye a loŋ ko a bota jee nuŋ kunuŋ. Hani bii talaŋ saba kibaaroolu ka bo naŋ Star FM radio to. United Democratic Party ye i la congressoolu kumfaa le West Coast aniŋ North Bank Region, bankoo bee, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i be congress baa ke la December karoo kono. West Coast, wo foloo foloo, i la beŋ foloo wo baayita le, hakkilante waali le naata nuŋ jee, fo i naata londi sibiti tambilaa kaŋ. Daameŋ ye Yusupha Caam le tomboŋ ka a ke regional chairman ti, West Coast Region. Mister Cham, a ko a la kaɲoo ɲiŋ yitandi ko, ate be looriŋ paatiyoo kooma le. Munoolu meŋ ka a fo ko, ate lafita, ate be moolu le kampu kutoo, kampoo doo le be wuli kaŋ President Barrow la karoo la. A ko a be wo kumoolu bayi le. Mister Cham ye a yitandi ko, election meŋ ye a loŋ ko, a naata duu baake, biriŋ moo keme jamaa, UDP moo doolu, kanunteelu, i dunta nuŋ Brikama Youth Centre sibiti luŋ, ko i maŋ soŋ Congress la kuwolu la. Wo kampaatoo doolu, i naata doolu bali le faŋ ka duŋ, biriŋ PIO-lu, polisoolu ye i la kumakaŋolu moyi, ka a fo Ousainou ye ntolu jamfaa le, Mandinka kaŋo to i be a fo la, wo ye a yitandi ko de, ko bayiri, i ko wo doolu faŋolu, wo ye ɲiŋ yitandi ko, moolu ye ɲiŋ miiroo soto, aniŋ wolu ye wo jeeroo je ko Darboe aniŋ Barrow camp, wo le be ɲiŋ paatiyoo to. Bari Yusupha Cham, a ko a ye wo kumoolu bayi le, ka a fo ko ate maŋ tara looriŋ UDP kooma la ŋaniyoo ti jee. A ko wo faniyaa seedeyaata meŋ na, wo le mu ɲiŋ karte fayoo meŋ keta jee. A yitandi faŋ ko, a la mission foloo koteŋ ko, a la taama foloo be ke la meŋ ti a siiriyantiyaa la, wo le mu ka a je ko, ka UDP bee ke kiliŋ ti, mennu be West Coast Region. A ko n lafita meŋ bambandi la, a ko n Waali te UDP de, North fraction, a ko jaŋ jaŋ te UDP de. Ɲiŋ tembeŋ North Bank Region fanaŋ na UDP Regional Congress, a keta Cairo kono, daameŋ Karamoo Jadama ye atelu tomboŋ ka a ke siiriyantiyo ti, moo wo moo maŋ loo a fee. Kibaaroolu meŋ bota naŋ wo UDP la Congress meŋ keta North Bank Region, ye a yitandi ko palaasi 23, meŋ ye a loŋ ko i ye ɲoo seyi a la, saba doroŋ, moolu ye ɲoo saba wolu la, too bee taata unopposed, moo maŋ loo i fee. A Congress bandulaa, regional chairman Alhaji Karamoo Jadama, a ye jayiroo ke baake UDP kanunteelu la, mennu be wo tundoo to, i ye lannayaa meŋ ke a la. A ko de, ate be tenteŋ na doroŋ, ka paatiyoo diŋolu kafu ɲoo ma, ka i ke kiliŋ ti wo tundoo to. A ko faŋ, a ko saayiŋ ne faŋ, UDP be ke la kaŋ kiliŋ ti, i la ɲaatonkoo nooma, meŋ mu Ousainou Darboe ti. Hani bii Mayor Talib Ahmed Bensouda, i ye a buuɲaa medaayoo le ka a fo meŋ People's Choice Media Company, i ye ate le tomboŋ saŋ kee kendoo ti, Man of the Year Award, la suutee a ye lafaari baa meŋ ke bankoo kaŋ. Safeeroo meŋ ye a dii, daliiloo meŋ ye a tinna i ye Mayor Bensouda tomboŋ, i ye a toolaa, i ye ɲiŋ makaama buuɲaa dii a la. Wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ karte fayi tambilaa, mayor karte fayi tambilaa, a kaɲeeta, meŋ ye a loŋ ko a keta ɲoo seeyaa duuriŋ baa ti, United Democratic Party koto. A be wo buuɲaa taa la tumoo meŋ na, Mayor Bensouda ye a yitandi ko, a ko ɲiŋ ne mu médaille foloo ti a ye meŋ soto, biriŋ 1996. A ko ɲiŋ mu kuu baa le ti ate ye. A ye a yitandi faŋ ko de, a ye ɲiŋ medaayoo, a ye a kerekere, a ye a dii Gambiyankoo bee la, aduŋ a ye laahidoo dii ko, a be a je la ko Gambia ye taa ɲaato. A be kuma la award to, Chief Executive Officer, meŋ be People's Choice Media Company, Martins Akpamgbo, a fanaŋ ko de ɲiŋ awardoo mbaa ɲiŋ buuɲaa medaayoo, i ye a dii pour ka kilimandiri ke, ka a ɲiiɲandi, moo meŋ ye a loŋ ko a ye dookuu fooriŋ ke, moo meŋ ye a loŋ ko a kaɲeeta a la dookuwo kono, aduŋ moo meŋ ye lafaari ke bankoo la ɲaato taa la. A ko ɲiŋ ne ye a tinna i ye a dadaa pour ka kilimandiri ke Afrika kono, mennu ye kendeyaa kuwo ke, mennu ye Afrika la suula kuwo timmandi, surtout Gambiya kewolu aniŋ a musoolu, mennu ye a loŋ ko i ye yiriwaa baa ke fannaa wo fannaa la, aniŋ i ye lafaari fanaŋ ke bankoo la ɲaato taa la, a ye a yitandi. Hani bii ali be lamoyi kaŋ Star FM radio la, 96.6, meŋ fele Kombo Sillah Drive, New Jeshwang Highway. N si naa naati koteke kodoo to meŋ ye a loŋ ko European Union, wolu le ye kodoo dii, wo le mu kodoo dii, pour ka deemaaroo ke, ka a fo a ye global food security. Ate European Union aniŋ FAO, mennu ye a loŋ ko i la koridaa baa be Rome le, United Nations deeɲoomaa kafoolu le mu, aduŋ i fanaŋ be niŋ International Food for Agricultural Development, IFAD fanaŋ ka deŋ ne, aniŋ World Food Programme. Wolu le ye siiɲeeroo ke euro miliyoŋ 12 la, kambeŋo meŋ ye a loŋ ko i be a dii la, European Union ne ye a dii, pour que dookuu saba maakoyi programoolu, meŋ be a tinna la, i be feere ke la domoroo la kuwo la, aniŋ siimaŋo la kuwo to, santoo to, aniŋ santoo la yiriwaa. A kambeŋo, mennu ye a safee aduŋ i ye a siiɲaa, wo le mu European Commissioner ti in charge meŋ be maraliŋ kafuɲooyaa niŋ yiriwaa la, Neven Mimica, aniŋ FAO la Director General, José Graziano da Silva. Ate dookuu foloo meŋ ye a wulindi, hamboo mu ɲiŋ ne ti ka santo musoolu sembentuyaa, bari itelu mu loolaa baa le ti domoroo la dookuwo to, aniŋ siimaŋo la fankantoo to, aniŋ fanaŋ ka i maakoyi ɲaa wo ɲaa ɲaama, i si wo dookuwolu ke noo ɲaamiŋ, i ye munafaŋ jee. I ye a yitandi fanaŋ ko de i be doo fanaŋ taa la ka jamaa kafoolu maakoyi taamandiri siloo la. Sabanjaŋo i be a je la ko ka fansuŋ dookuu dulaalu fanaŋ maakoyi senoo la yiriwaa kuwolu meŋ si ke noo jee. A ye a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ fuloo meŋ i be a ke la, a be ke la programoolu ti meŋ i be i bulu kafu la ɲoo ma, aduŋ FAO aniŋ IFAD, wolu le be deŋ na ka wo dookuwo samba, aniŋ World Food Programme. A ye a yitandi faŋ ko de, mennu be a programoo taamandi la faŋ, wo le mu FAO ti. Kafuɲooyaa soto i niŋ office baa, meŋ ye a loŋ wo le mu IFAD ti, i la office baa, i niŋ wolu le be i buloo dii la ɲoo la. Ate ɲiŋ contract saboo i bee, i be a suutee la kafuɲooyaa to, meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ kompini, kafu baa fuloolu teema, FAO, IFAD aniŋ World Food Programme. Bari fanaŋ ka a je ko niŋ European Union be buloo dii la ɲoo la, ka wo dookuwolu taamandi, meŋ si moolu nafaa. Mister, ate, Mimica ye a fo. Hani bii, kibaari labaŋo to, a ye a yitandi fanaŋ ko de TRRC, wo le mu meŋ kafoo meŋ londi, ka moolu la tooɲaa dii la, niŋ ka a je ko i ye moolu ye i la tooɲaa soto. I ko wolu fanaŋ, kibaaroolu ye a yitandi fanaŋ be ɲiŋ daanoo ke kaŋ ko, i ye Director of Health Services, i ye a safee nuŋ, ko moolu mennu ye a loŋ ko, Ala ye i tu April karoo aniŋ May karoo kono 2006, aniŋ mennu kanata April 10, 11, 2000, karamutandiŋolu meŋ ye i faa jaŋ, mennu ye a loŋ ko i baramata kuwo kono, i ɲanta i maakoyi la ɲaamiŋ, aduŋ i be sulariŋ jaaraloo la. I ye leetaroo safee ka a kii Director of Health Services, i naata wo copy ka a kii Permanent Secretary, aniŋ minister meŋ marata jaata kendeyaa la. A leetaroo ko, tumoo meŋ na ŋa a jiibee ko doolu bi jee i la saasaa aniŋ baramoo baa saasaa meŋ be i daa la koleyaata baake, aniŋ a ye waati jaŋ ne taa fanaŋ i be bataa kono. TRRC be ɲiŋ kaniŋ na ko medical board ye ke hataajoo ti, i ye a peesa aduŋ i ye a jiibee kuŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i ye baramoo soto wo waatoolu kono, fo ɲiŋ kamma la ko i bi taa noo i ye yamaroo dii, i ɲanta i maakoyi noo la ɲaadii le ka taa ɲaato. TRRC, itolu le ko i ye a ke hataajoo ti fanaŋ, ka a je ko medical board, ko i ye londi kataba, kafoo londi kataba ke, puru meŋ si wo dookuwo samba noo, ka yinkari ke, aniŋ ka yamaroo ke, i ɲanta wo moolu jaara la ɲaadii le, aniŋ i ɲanta i la kuwo topatoo la ɲaadii le. Moolu meŋ ye a loŋ ko i baramata mbaa i la juruu taa wo April karoo kono, aniŋ May karoo kono 2006, aniŋ mennu ye a loŋ ko i baramata aduŋ i la juruu taa April karoo tili 10 aniŋ tili 11, biriŋ i ye karamutandiŋolu faa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi faŋ ko kiliŋ wo kiliŋ, i si a peesa, i si a jiibee, saasaa be ɲaadii le mbaa kuu be bataa meŋ be a daa la, aniŋ fanaŋ ka yinkari ke, nuŋ to i ye jaaraloo meŋ foloo soto, aniŋ kibaaroolu meŋ be dendiŋ wo jaaraloolu keta ɲaadii le, aniŋ i naata foomoolu fanaŋ, i ye a yitandi foomoolu to, i ye jaarali siifaalu meŋ soto, aniŋ a ɲanta mara la ɲaamiŋ, aniŋ kuu koteŋolu meŋ be dendiŋ wolu la, ko i ye yamaroo ke, kataba ke, puru wolu ɲanta jaaraloo soto la ɲaamiŋ, aniŋ i ɲanta i maakoyi la ɲaamiŋ. Baadiŋolu, waatoo banta fereŋ, n si taa kankulaaroolu to, ali kana ɲina, mennu ye ɲiŋ talaŋ saba kibaaroo sponsor, wo le mu Kombo Real Estate, Smart GSM, Gamcel, APS Money International Company Approved Services, and Star Security Service Company. Kaŋ kibaaroo to, i ka a fo meŋ ye Smart GSM, Smart GSM, original smartphone-olu futata i ma. Samsung J1 ka taa J10, Note 1 ka taa Note 10, S1 ka taa S9. Aduŋ fanaŋ Itel, Tecno, Pouvoir, Spark, Phantom smartphone-olu bee be jee. Itel S